Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑка пула авари пуласси те часах. Анчах статистика кӑтартӑвӗ тӑрӑх, инкексенчен ытларахӑшӗшӗн ҫын ҫӑмӑлттайлӑхӗ айӑплӑ. Ӳсӗр водительсене пула сиксе тухнӑ аварисем 34% нумайланнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем ирттернӗ ӳсӗр водитель рейд, тӗп урамсенчи баннерсем, радиохыпарлавпа телекураври кӑларӑмсем водительсене урӑ ҫӳреме хистеҫҫӗ. Ҫапах та статистика кӑтартӑвӗсем савӑнтармаҫҫӗ. Ӳсӗрле руль умне ларнӑ ҫынсем тӗрӗслев витӗр тухасшӑн мар. Ун пеккисем пӗлтӗр 2000 ҫынран иртнӗ. Водитель удостоверенисӗр тӑрса юлнисем 1500 ытла. Ҫав шутран вунтӑваттӑшӗ наркотикпа минренӗ пулнӑ. 300 ытла ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх патшалӑх автоинспекторӗсем патне шанчӑк телефонӗпе 62 50 30 телефонпа шӑнкӑравлакансен пулӑшӑвӗ витӗмлӗ. Шӑпах кун пек майпа водитель ӳсӗрле ҫула тухнине пӗлтерекен йышлӑ. Ҫур ҫулта шӑнкӑрав хыҫҫӑн тӗрӗслесе 500 ытла йӗркесӗрлӗхе шута илнӗ. Ҫӗнӗ саккун тӑрӑх утӑ уйӑхӗнчен водителе ӳсӗрле иккӗмӗш хут тата ытларах тытса чарсан вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма пултараҫҫӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев, Республика.